So you've made history as the youngest MLA and as the youngest woman MLA. Do you think this is going to be a challenge, and what will be your priority as an MLA? Well, there are so many things that we need to look into it. I believe that definitely the headquarters, the policy and management. Sab manu ke good morning aro aji laga notun update te welcome kuri ase. Aji laga first news tu eneka koi di ase, ja kali Wednesday din te etu Hornbill Festival te 16 Naga tribes khan tu horn blowing laga competition kurise. Tu tate first winner tu Angami tribe khan ase, aro second tu Chang tribe, third tu Chakhesang tribe khan para paise koise. Aro tate first cash award tu 10,000 ase, second 5,000, aro third 3,000 with certificate eneka kurina takhan ke dise koina etu la khobor bi apni ke janai di ase. Aro etu la competition tu Tribal Vision khan para organize kurise, aro sponsor tu Department of Youth Resources and Sports khan para sponsor kurise, aro Tourism Department khan para bi support kurise koina etu la khobor bi apni ke janai di ase. Aro etu la competition tu ki karne organize kurise koile tu, poila tu forefathers laga time te tu eneka la para hi khobor bia bhal sab information dia baji kure, hoile bi aji kali tu eneka la tu eku nai, practice nai. Etu karne etu laga practices tu namorai dibole karne aji kali la generation khan ke bi ekta janai dibole karne eneka thakise koina janai dibole karne etu la competition tu rakhise koina etu la khobor bi apni ke janai di ase. Aro next khobor tu eneka koi di ase, Wokha laga DC para sab laga individuals khan ke final notice di ase. Etu ki ase koile tu Wokha laga district, within Wokha district te NH2 National Highway te kun kun para etu compensation pai kena etia tak bi takhan laga ghor nahoile bi ki ki banai kena rakha etu nahatai kena ase, etu khan sab hatai bi koi ase. Aro etu laga first notice dia tu June 21, 2023 para hi notice di kena ase koise, hoile bi etia tak bi nahatai kena eneka ase koise. Etu karne etu khan sab jaldi hatabi koina etu la khobor bi apni ke punchai ase. Aro DC para etu bi koi ase, eneka highway te chuchi kena ahi kena moikhan laga personal laga kam, moikhan laga ghor hoile bi nahoile bi ki ki hoile bi, permanent hoile bi temporary hoile bi, eneka highway te eneka ahi na bana tu etu tu ekta illegal ase koise, aro etu tu ekta traffic rule ke bi ekta against kuri ase, ekta disturb di ase. Eneka hoise koile tu piche te future te alag alag project aha time te bi etu tu bishi diktar pai jai. Aro moikhan eneka chopa chosti eneka highway ke eneka chuchi kena ahise koile tu etu tu ekta encroachment laga offence te ekta ahi koise. Etu tu under section 29 of the National Highway Act 1956 aro section 447 of the Indian Penal Code etu laga under te ahi koise. Etu karne sab manu etu hatabole koi di ase koina apni ke koi di ase. Aro DC para etu bi koi ase, etu hatabole karne tu 10 days karne time di ase koise. To within 10 days te etu hatai dibi koise, nahole tu apni ke eku bi inform na di kena chopa chosti ahi kena hatai dibo koina etu inform dia laga etu bi apni ke khobor janai di ase. Aro next khobor tu eneka ase, etu maiki tu 32 years old ase aro tai tu youngest woman MLA koina Mizoram te eneka consider kuri ase. Ki karne ase koile tu tai tu this time election te Aizawl South 3 constituency para tai election jaise aro tai 9370 votes pai kena jitise koise. Aro tai etu election te na ja ke de tai tu TV laga ekta reporter thakise koise. To eneka kurina this time tu tai election jai kena jitise koina etu la khobor bi apni ke punchai ase. Aro next khobor tu eneka Hamas aro Israel khan laga koi di ase. To Israel aro Hamas khan takhan larai kuri kena aha tu aji laga din milai kena 2 months complete ho jabo. To 2 months laga time te takhan mari mara kurina aha te aji kali sabse biggest attack hoi ase koise, aji kali sabse danger laga attack hoi ase koise takhan laga majo te. Ki karne ase koile tu poila tu alap dur dur para takhan mari mara kuri thakise, hoile bi etia tu aji kali tu ghor to ghor, eneka ghor laga osor osor para eneka ghor to ghor takhan ekjon ekjon ke attack kuri ase koise. Etu karne aji kali sabse danger takhan fight kuri ase koina etu la khobor bi apni ke punchai ase. Aro etu opor te Hamas khan para koi ase, tai khan para etu Israel khan ke 10ta manu nisna murai dise koise, etu Israel khan kurina sepai khan ke 10 ta nisna manu murai dise aro bishi manu ke jokhom kurai dise koina takhan para etu koi ase. Aro etu ekla nohoi hoile bi aro Hamas khan para koi ase takhan para Israel khan laga gari, etu military laga gari etu bi 24 nisna takhan para bhangai dise, khatam kuri dise koina takhan para etu koa laga bi apni ke khobor punchai ase. Aro next khobor tu eneka ase, etu ketia Ronen Bar, etu Ronen Bar tu kun ase koile tu Israel khan laga intelligence officer ase aro Israel laga security agency laga director bi ase. To tai para ekta audio record te koise, etu Hamas khan nohole bi Hamas la leaders khan kote kote thakile bi, Gaza te thakile bi, West Bank te thakile bi, Lebanon te thakile bi, Turkey te thakile bi, Qatar te thakile bi, ki laga jaga te thakile bi, etu sab ke morai dibo koina tai audio recording te koise. Etu tu alap years tu lobo pare, 1-2 years, few years tu lobo pare, hoile bi takhan para ki promise kurise, etu Hamas khan ke tu khatam kuribo koina tai para eneka audio record te eneka koise. To etu piche te Turkey laga president tu Israel khan ke ekdam khushi na pai kena reply di ase. Hosa pe Israel khan tu eneka takhan koa nisna etu la step loi kena Hamas la leaders khan bahar te alag alag country thakile bi eneka jai kena murai dise koile tu etu laga action laga reply tu takhan para dibo koise. Aro takhan para ketia etu laga action tu reply tu dibo, Israel khan tu ketia bi aro recover kuribo na paribo, eneka etu Turkey laga president para eneka Israel khan ke warning di ase. Etu laga bad consequences tu Israel khan tu face kuribo koina eneka warning dia la etu bi apni khan ke janai di ase. Aro Turkey laga president para etu bi koi ase, dunia manu kun bi najane, moikhan laga Turkey khan kiman intelligence aro security te advance hoi kena ase, dunia manu kun bi najane koina tai etu koi ase. Aro tai para etu bi koi ase, moikhan Turkey khan tu etia notun hi country pa nahoi, notun bacha nahoi, moikhan bi ekta purana ase koina tai etu koise koina etu bi apni khan ke khobor punchai ase. Aro Turkey laga president para etu bi koi ase, etu Israel khan nimite sabse bhal tu tai khan para kiman Palestine khan laga mati loi kena ase, kiman ta chuchi kena loi kena ase, etu khan sab wapas di dibi aro tai khan ke ekta independent state ekta banai dibi aro establish kuri dibi, etu hi sabse bhal ase koina etu Turkey laga president para etu bi koise koina etu bi apni khan ke punchai di ase. To guys, aji laga update tu iman tak hi hobo. Apni khan nimite informative lagise koile tu like aro share bi kuri dibi koina etu bi apni khan ke request kuri ase. Moikhan aro next update te log kuribo. Till then, take care.